reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ezije governu atu reabilita Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ho urjénsia. Deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, husu ba governu atu reabilita lalais Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, tanba iha mandatu anteriór antes ne'e, kompañia kontrata ona kompañia estatais Indonézia no Cipta Karya ho fundus empréstimu totál dolar amerikanu 72,5. Reprezentante povu ne'e kestiona seriedade governu atuál nian tanba atraza iha estudu molok reabilita aeroportu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, governu avalia hela kontratu no promete katak obra refere sei hahú iha fim do ano tinan ne'e. Governante ne'e afirma, governasaun atuál hakarak reabilita projetu ne'e no deside atu kansela kontratu kompañia ne'ebé governu anteriór eskolla ona. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.